ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯗꯣ ꯑꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯕꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯂꯥꯀꯥꯔꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯛꯏꯕ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯅ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯩꯗ ꯀꯣꯛ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣꯛ ꯈꯔ ꯇꯥꯡ ꯀꯣꯛ ꯈꯔ ꯍꯧ ꯃꯥꯏ ꯈꯔ ꯈꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯏꯕ ꯑꯥꯇꯔꯦꯛꯁꯨ ꯑꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯏꯕꯁꯦ ꯑꯏꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯛꯄ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯛꯄ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝꯒ ꯌꯦꯅꯥꯎ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗꯨ ꯑꯏꯕꯒ ꯑꯁꯛꯄꯒ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ 50-50 ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡ ꯂꯤꯞ ꯑꯥꯇꯔꯦꯛ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯏꯁꯨꯗ ꯏꯁꯩ ꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯔꯨꯜꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯔꯨꯜ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯁꯨ ꯑꯍꯟꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯦꯀꯨꯂꯔꯤꯖꯝꯗ ꯕꯦꯖ ꯇꯧꯕ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯦꯁꯟꯗ ꯕꯦꯖ ꯇꯧꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯔꯇꯦꯔꯤꯛꯀꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯩꯁꯤꯃ ꯇꯥꯔꯨꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯃꯒ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯑꯣꯟꯅꯕꯁꯨ ꯆꯠꯅꯔꯤ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯏꯆꯦ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯖꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯕꯦꯔꯦꯟꯗꯥ ꯊꯥꯊꯔꯛꯑꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯇꯦꯠꯀꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯨꯗꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯎꯅꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯚꯥꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯂꯣꯝꯅ ꯄꯨꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯥꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯣꯜ ꯑꯣꯐ ꯔꯥꯏꯇꯔꯁ ꯏꯟ ꯗ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯠꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯎꯠꯂꯦ ꯃꯆꯜ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯃ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩ 16 ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟ ꯏꯁꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯁꯣꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯒꯤ matangda yamna fajaba marit chumba pawdam ama Poetry is a type of poetry focused on the speaker's personal feelings and perspective, originating from the ancient Greek practice of singing poems accompanied by a lyre, hence the term lyric. Lyric is Karamaina Kaurakibano have the Greek Mamangi poetry. Saying she is in a supper. Say in a supposita musical instrument am seasoning. Lyre gold, instrument sigi mami, lyre. High by instrument sigi mami loraga, lyric agacy, tall kidney. Aduna Masina Pondoli bisi lyrics na Pondoli bisicarino. It focuses on expressing personal feelings. Feelings, thoughts, and experiences. Magipulsida, Tengarpa, experiencing, often in the past person. Even matamda, Aigi Pulsi, Aigi Adu, Aigi Ada. Might have the Magi personal feelings in them, expressions in them, Adu Pongdo air. Other lyrics, the Yawiba Masiki, musical quality. Musical quality in lyric poetry. Masikari Mohayada. Lyrical poetry often has a musical quality like a type. With rhythm tantha, rhythm and imagery that can evoke a song-like feeling. Saying ama, natraga isayama haibasi, Hazan ge hairabudi, imagery yahon batay. Imagery to Sakatna Bahonavada, metaphor season, simile season. Mayam the Kangabangan metaphor Karino simile Karino. Metaphor had to see Sangdam Navasida, Nangi Maitong Tajani, Kaya the Pazakrava, Nangi Maitong Taja. I mind Maitong Ji Taja when Uraini, Ninti of a Taji, Maitong to that Tawa in Urapa, Hajarava Tagi, Maitong in Urapa. Asunda Urupagi Mong the Setavasibo metaphor and a high. But it was simile Hibasina
Nangi Maitom di Tajagum na Paje, Sangdam Navada Tajaga, Sangdam Narapa. Adi Tajamak direct high element, Tajagum na Nintije, Machina simile. Maito na metaphor simile, Sere Ibasina, Say Ibasina, Machi, Yamato in a season of the season of the Suyadava, season of Tulsing, imagery, metaphor simile, season of the imagery, Simatanda talks about. On the characteristics of lyrical poetry, the Phongba the emotions, emotions, experiences of the writer, or the observations, I see Masana Adum Yaujiran. Other types of lyrical poetry, I have the English literature, that's on the high sonnet, high bama, sonnet, high type of Makalama, Tanka, high bama, Ode, high bama, Ilesi, high bama. So, my tone lyrical poetry, the types in C. Like sonnet, I was see, Shakespeare. But the Petrarch Cowan Palmasu, sonnet irami Shakespeare, so sonnet irami. Masing Panayam the irami Shakespearean sonnet and the Panayam the Laban, at the Petrarchan sonnet and Sulay, Petrarch Iramba. Sonnet is made up of 14 lines. Sonnet is Parentra Marina Sava, in sections that follow a strict rhyme scheme. Rhyme scheme amagi makade iba. Pagi de iba na taw. Scheme mama. Scheme to the AB, BC, CD, CD. Ay na pareng try to si wani itaraga. Itaraga si stanza ahong taw ni itare. Itaraga aroy bada couplet na. Couplet ay di pareng ani na sawa. Line ani kang na conclusion oiraga. Doisan ba. Ay siyam na lai ko pababa ni haya. Ngasi akhoi da wali base akhoi lamjing bi ba se yam na wa le dom du sat ka dum kani to bodo ma hai se samam na ba khibo ma la ko da ma to re asi gu ma mi ko asi da akhoi ge manung da kari sing hat pira pa asi ma Aterec ko sana lenyung da som phom da le ma ga ni lai mai ga pawal pa khara khatang thil na han tu bu thong ga sendong khang ni asum tau na ai kari lagi hai na TV ba ai na kan na ma chaka so ka pi ho ga na ya ma mai zum na ai pa hok che ge isai che da ni aduga saireng ni ga de kan ne da hai ni kari mu da so isai du siam akan na kan ba mai so ai na so izari masu taret ki khiran pai dana chatli khongthang let pa le dana Pari imom oi bising awa ba phauki suk thaban nai di ima leba kini hai rabadi lauri kholau kaya kaya sang sei thagat birakide akoina bantuk chakiba isai sing asi akoina atopa koi seireng basing kai kunazara ba seireng basing loina makti akoina bonsanjate maramdi akoigi yamna pikna koigi haugatjaba atongba koigi executive members isai ibiba koigi appropriate lyrics oidaba su yawi awoiba su yawi akoi singsina ijaba isai singsi angang singsida pijaraga makoina akoi apamba su khanan jati koina kainoda haiba haitaba yaubiriba isai thagatpiriba koi handaki pathokiba isai sida koi aibi kunethoina isai se thagatpirai hariba singsina ijaba isai singsini makoida koina serial wise da sum pijaki makoina su adosum sapirai pami natraga pamde haiba makoigi koi argument se koina su lojade koina su tawirate adumai tawdana koi handa isai iba kunethoina tawraga singiba adumba isai koi competition 하이리가 생지다 마탕 좀 살락과 생지나 그집기 아코이나 비자키바 아코이나 방톡자키바 지금바 아코이기 먹고이기다 막다 아코이나 탐자키바 플랫폼시다 아코이나 레피라가 이사이 장행나비다 장행나보다 야오키바 앙앙싱 ngasi디
रेडियोगी एप्रूव लिरिक्स ओइदना यामना ममिंग चना लाइबसु यावरबनी तसेंग हायरबदा मखोयबसु अखोयना असुकी मति पुमिंग थोगचबगा लोइनना अखोयना यामना मखोयबु अवांग थाकता थागचरी अमदि हेले हेला मखोय अफबा कोई यामना अफावबा पामजरिबा सिंफम अदुदा सैसक्पा अमो ओइना ममिंग लैबा अमा ओइसनु हाइबा वाफमसिमा थमजरी लोइनना कोई चांदमनाखिबदुदा कोई प्राइज ngambirakiba donor-sing busu awang mathakta ikai tunajaba phongdokjari ngasi aside koina yamna nungaijaba bana koigi foundation day ga loinana koigi mana yenthokpagi thauramne adagi oja mongjam subidana iba lairik koigi langol langdai lairangni haiba masu phongbiba atugumba yamna nungairaba atugumba koigi di yam nungaijaba haitare apeba pokjaba atugumba koigi Aterec na piasu pikna lejariba koigi grouping asina yamna pikna pangthokjaba asigumba thauram asi asida yamna nungaijaba su phaujaba adugumba thauram amani haina mayamda su thanjari loinana koigi sidaisida ngasi makta su koigi thokliba samasya sing sina maram oiraga thaudu koigi Lairik Phongba khangde adagi koigi kaigumba pangthokningba function kaya amasu pangthokpa ngamdana lainariba matamni tasengna hairagadi akoigi su aduna koigi handaki samdamnakiba sidasu koina leibakningba amadi laison isei handakina laison isei oina pangthokjagri sumai tawdana mathang pangthorakpasida oja sobitaji su ngasi phongbiriba Lairik koigi langol langdai lairangni haibasida koigi leibakningba isei nongon isei adagi laison isei punna isei 100 yauraga sumaina phongbiribasida magi su ihausiga mari lainaba phajaba leibakningba isei koigi adugumba yauri laison isei yauri nongon isei yauri isei haibasimaktabu mayamna yamna pamnana tanarisi koigi nongon isei haibasidani hena pamna tanaribasi adubu simak haibasu yade leibakningba isei kaya amanasu aikoigi lamjing lamtaaga aikoigi leibak asida aonba kaya puraktana isei sina leibakning haliba ireibaku nusiba phauhaliba adagi isworgi mafamda bhakti lehendana koigi isworbu thajajaba aikoigi pukning hakjang sing asisu phattaba wakhan ngaktana koigi kaidongpham oirakpa kaya ama sidakisu nathai laga isor mabung hak ningjaraga nungaijaba adugumbagi wakhal pohanbasisu isainani ireibak nungsihanbasu isainani adagi loinana aikoina tatna thanaba yadraba miyoiba amoina hingakpa matamda aikoigi nungsinabagi lipun nungsinaba makhan kayamuk yamna lei adubu hairiba nungsinabagi lipun amana puchan haliba adugumba nongon isei sing asi koigi amata miyoibagi punsiga thagona lairaba tatna thanaba yadraba amani loina isei ama phajaba isei ama puthokpa haibase isei saiba ngakdana puthokpa ngamba nate isei saiba singbu awangba thakta thangajai ibiriba singsina isei sina saglatragadi iba koigi mapung phaba iba iragasu sakpiringai leitadana tadana leidoini tasengna na isei sakpa saibanba amadi isei iriba ahuma sina punsalakanda phajaba isei ama haibadu oiraga aikoina ngasi kawu ngamdana leinariba adumba isei haibadu oira ibani haibasimasu aina thamjari aduna aikoina ijariba isei sing asi competition da angang sing hoglangliba tunggi yumbi ogidu basi sakpa sing da isei saanduna sakputu iriba isei sing atu mahandana bohnabagi achabu thogdang lawda Aterec Thawan lawjari asigumba Aterec tararak Suba state level patriotic song competition pangthok sabadu koina lebaki irang na maram oiraga amadi lamdam sida tholiba irang asina maram oiraga makogi changdamnabagi result of thokjara khrabasu koina prize to matam chana piba ngamkide koina ngasi pangthokjariba ungani thoirak Suba Mapok Kumon ki Thawan asida prize asi Yenthokpa naba onajabugulana artist singna Paling sing lau ukhi
kaya